Malɛ. Ɛ ɣän Nyajuɔk cä rɔɔdɛ nyɔk ɛ ben kä lany. Ŋa̱cɛ jɛ ɣöö cia bi ŋɔ̱a̱ŋkä kɛ ɣöö juɔk ɛ pay wä. Cä bɛ raar bä bulɛ baba bulɛ ca puɔt ɛ Nuer community. Kä Edmonton ca bɛ lat. Tɛ cä rɔɔdɛ nyɔk. Kɛ ɣöö di riɛk Nuäärä nɛmɛ. Riɛk in tɔ kɔn rɛydɛ. Cɛ thiec go̱r. Cɛ go̱r ba yi thiec ŋak di nɛmɛ lat. Ram mɔ moc rɔk mi bɛ lat. Ŋuaŋ ni yɛ. Mäni kä diaal pɛn kä. Ɛn mäni Nasir kɛ Nasir tëë mäni. Gaa Nasir diaal. Ɛn banɛ raar jɛn bakɛ läni nɛmɛ tɔ kɔn rɛydɛ mɛ. Kɛ walɛ diɔl läni. Bakɛ läni nɛmɛ rɛy juɔkä nɛmɛ jɛn pua̱t kɛ bul Nasir. Ɛ jɛn pua̱t kɛ bul Nasir kä Calgary. Kɔn in tekɛ Edmonton wanɛ kä Calgary cä yɛ ŋuaŋ kä ca yɛ ŋuaŋ bä Nasir. Ji̱ Calgary diaal ca yɛ ŋuaŋ ji̱ Nasir. Mäni kä diaal in tekɛ Calgary bä cä yɛ ŋuaŋ. Nyiŋ diaal gaat kɔ bia raar wanɛ bul Nasir kɛ bakɛ läni. Nɛmɛ jɛn kɛl ɛ lät kɔn ɛ kä jɛn ɛ pay kɔn thuɔk thi̱n kɛ bakɛ läni kä Nuäär. Jɛn ɛmɛ wä kɔn thi̱n nyɔk kä Nasir. Kɛ Nasir ɛ gat Nuäärä. Bia raar i̱ Nuäärä Nasir. Ɛ ɣän i̱ Nuääri. Bia raar gua̱thnikun diaal. Wanɛ ji̱ Nasir wanɛ kɛ support kɛ bakɛ läni nɛmɛ kä Calgary. Kua Nasir tin ci Kuoth kɛ kuany rɛy ri kɛnɛ mɛ ti lätdɛ bum kɛ wäär kɛn cäŋ däär. Wiaa cuɔ̱ŋɛ kɛ kɛɛl. Wanɛ kɛ support. Wanɛ kɛ support. Ɛ nɛ kɔn ŋäcɛ. Ɛ ɣöö cäŋ ci kɔn te rɛy wurä kɛ kɛɛl. Ɛ kɛ ŋäcɛ ɛ gɔaa ɣöö ci kɔn nin kɛ wäär kɛn cäŋ däär. Lät kɔn mi luäŋ kɔn. Please. Mɛn tɔɔdɛ te kɛn mɛn tɔɔdɛ te ji̱ mɔ kɔn ɣɔɔ ma te kɛn kɛ luɔt. Te kɛn kɛ luɔt. Duundu kärɔadɛ thilɛ mi bɛ luɔt ban mɔ kɔn nyin kɔn ɣɔɔ mat kɛɛl gua̱a̱ kɛɛl. Bi kɛn te luɔt. Nɛmɛ ji̱ nhök mi ci bi ruëëc mɛn canɛ la̱t. Mɛn canɛ rɔ kueŋ thil rɛy runi ti̱ti̱ Nuääri ci bi ruëëc. Nɛn kɔn rɔ̱n tämɛ ci kɔn rɔ nɛn ban ŋi̱c kɔn rɔ̱dan. Ɛ ɣöö ŋa lätdɛ bum kɛ kui̱ Nuäärä mɔ. Ɛn wanɛ raar. Wanɛ ji̱ Nasir wanɛ kɛ support kɛ bakɛ läni nɛmɛ kä Calgary. Nuääri diaal in tekɛ Edmonton mäthkä diaal my fan cä yɛn diaal ŋuaŋ. Wanɛ raar. Wanɛ kä Calgary. Mi tëëkɛ mi cuuci kɛ duŋ thɔr biɛl. La rɔɔdu ji̱ ram mi nanɔ. La rɔ ba ŋa̱c ɣöö pɛk kɛ duŋ thɔr biɛl. Kiɛ tëëkɛ wɛy mi bakɔ jäki kɔn ji̱ Nasir in te rɛy wec mi bä kä Edmonton kɔn nanɛ Edmonton. Mi go̱o̱ri wä thok ba la rɔɔdu. Ji̱ ram mi gɔ̱r wä mɔ kä Calgary wä di ji̱ Nasir wä support. Lɛr rɔ nɛy kɔn nɛy tin te kä Edmonton wanɛ. Bakɔ wɛy go̱r dɔ̱ŋ bi jal kɛ ni kɛɛl kiɛ bakɔ wɛy mi bi cop kɛ ji̱ bi ni go̱r. Ani jɛn ɛmɔ. Nuäärä kɛɛl.